Литературни ГӀалгӀайче дехаш ва шо, мехкахой, моаршал да шуга. Литература лоархӀам бе варгвац цхьаккха. ХӀана аьлча, из къаман селхане тахан кхоане я. Тахан а хьалха санна безаме дӀахьоргда вай вӀашагӀкхетар. Тха вӀашагӀкхетара дакъа лоацаш я Наьсар-Кертера 15-гӀча школа хьехархо Барчнаькъан Аьсет. Аьсет тахан тохкамча я вай. Аьсет, вайна ма харра, литература лерхӀам а, цун дакъа а белгга чӀоагӀа латт къаман вахаре. Ӏа цох фу аргдар лоацца? Литература хьалхарча классе денз Ӏомаде долалу 11-гӀча классе чакхдала. Школе Ӏомадеш дар гӀалгӀай литература, эрсий литература, кхыча къамий, масала, ингалсий литература, немций а, литературагӀа тайп-тайпара йола произведенеш я, дукхагӀа Ӏомаераш а, цӀихеза а, наха юкъе йовзаш яраш я. Бераш цунца сакъердам ба беций? Берий сакъердам ба цунца, хӀана аьлча, литература тайп-тайпара хозагӀа йола вахара оагӀонаш йовзийт. Тахан Ведажнаькъан Ахьмада «Дехара жоп далар» яхаш дола лоацилга дувцар дешаргда вай. ТӀаккха тохкаргда. Садакъа Ӏимерца дола дӀайха ди чакхдаьнна, малх дӀабижабар. Цу дӀайхача дено хьацарца лешдаьча дегӀа хах аьнна тоам беш, мел хьокхаш шийла мух болаш йолча сарахьа, гӀалий парке гаьнашца кӀалтехача гӀанда тӀа наг-нагахьа вӀаший дош кхоссаш, вагӀар сои са къаьнара доттагӀа Ӏаббаси. Парке хайша дӀа-хьа лелаш а дукха нах бар. Бакъда уж теркалбеш е царга дӀахьожаш вацар со а са доттагӀа. Сайран шийлача фево беча тоамо дегӀамаш кӀаьдъдаь, тхоайла наг-нагахьа мара йист ца хулаш дагӀар тхо. Бакъда тха сатемера хайша дагӀалга дукха даьхадаланзар. «Ассаламу Ӏалайкум», — аьнна, денна салам хеза со хьалхьежача сони, Ӏаббасаи хьалхашка ура этта, са доттагӀчунга Ӏаббасага къечча вела-велаш латтар, гӀуркх санна лакха волаш, хӀанзалца сона вайна е вовзаш воаца диткъача дегӀара цхьа саг. «Ва Ӏалайкум салам! Маьрша воагӀалва, Къубаьда!» — аьнна, ура иккхар Ӏаббаса. Сай доттагӀа хьалгӀаттача хайна вагӀа тоам ца хеташ, со а хьалгӀаттар. «Ӏоховшал, Ӏоховшал, Даьллахьий», — аьнна, тха шинне а шин белажа тӀа ший доккхий ши кулг оттадаь, тоӀаваь тхо шиъ Ӏохоаваь, тхона юкъе ше Ӏохайра, са доттагӀчо Къубаьде аьнна цӀи яьккхар. Са доттагӀчои Къубаьдеи вӀаший деча хаттарашка ладийгӀача, моттаргдар шоана, дукха зама хьалха, ваха-вена моттиг йоацаш, вайна нанас ваь ши воша, куралла ца хиларах дог диллачул тӀехьагӀа юха кораваьв аьнна. Иззал безаме бар уж. Цар вӀаший деча хаттарашка а, цар белабенна гӀозбаьнна хиларга а аз ладувгӀаш тхо дагӀаш, цхьа зама яьннача гӀолла сога хьа а вийрза, Къубаьде аьлар: «Ер малув, сона мича вовз ер?» — аьнна. «Со-м ва», — аьнна, аз се вар дӀавийцача, аьнна, кхы дукха шийна вовзарах воккхагӀа вар белгало гуча ца йоалийташ, юха а Ӏаббасаца ший къамаьл доладар цо. «Хьо мичара ва?» — аьнна, хаьттар аз цунга, цун къамаьл юкъе а яьккхаш. Ше Ӏаббасаца деш дола къамаьл юкъагӀа дита, сога хьаберзабар цо ший корта. Со даьр ва, цо ше ваха моттиг ювцаро чӀоагӀа гӀадвигар со. Из вахача юрта вахаш вар, цигача кӀезига-дукха районе хьаким лоархӀаш, сона вовзаш вола цхьа са доттагӀа Баьтар-Солта. «Баьтар-Солта вовзий хьона?» — аьнна, хаьттар аз цунга. Елен къажа хинна Къубаьде юхь цӀаьхха тӀакхаьчача Ӏаьржача морхаша сийрда баьддеш санна баьддир аз даьча хаттаро. Йист ца хулаш вагӀаш цхьа юкъ яьккха цо аьлар: «Вовзац-те», — аьнна. Эггара хьалха сайна бӀаргавайнача сага дагара чу кхета ца веннача аз дехарца аьлар: «Даьллахьий, хье цӀакхаьчача, согара моаршал лелахь цунга». Юха а теркавеш, йист ца хулаш вагӀаш цхьа юкъ яьккхар цо. Сиха киса кулг дахийта, тӀехьарчаш тӀирг йолаш, цо хьалдаьккхача кхузза вӀашкадиллача ӀажагӀча бохчах бӀарг кхийттар са. Бохчан хьоарча йола тӀирг йоасташ воаллаш цхьа зама яьккха, бохча хьа а даьста, цу чура хьа а даьккха, кхаь сома цхьа каьхат сога хьакховдадир цо. Даьллахьа, зӀамига саг, хьайна хала деце, со цу декхарах хьалха а воаккхаш, укх Кхаьсомах телеграмма яхьийте, дӀалургдалар Ӏа цунга из моаршал, аьлар цо. Селла чӀоагӀа доал кхо сом денна, са доттагӀчунга моаршал дӀадалара декхарах ер хьалхавала гӀерташ хилча, ма чӀоагӀа хила беза къона цунцара цу безам, аьнна, хетталар сона. Хоза сакъердам болаш а, зем чӀоагӀа болаш а моттиг я ер, еций? Ведажнаькъан Ахьмада произведене чу Ӏаббас яхаш вола турпалхо каст-каста хулаш ва. ТӀаккха цо яздаь йола дукхагӀа мел дола дувцараш сакъердаме хиларах, корта бохабеш бола малар молаш хилча саг дегӀ мишта ирча доал, цо леладеш долаш дола гӀулакх мишта ирча доал, хьахьокхаш дукха дувцараш яздаьд Ведашнаькъан Ахьмада къаьстта «Къахетам» яхаш долча сборника юкъе. Ер «Шеко» яхаш да. Да. Тахан тосденна дац сай Ӏаббаса доттагӀал. Укхаза ва Ӏаббас. Ва. Тхо шиъ вовзаш вола дукха шераш да. Цул совгӀа, укх тӀехьарча ялх-ворхӀ шера цхьана болх беш ва тхо шиъ. Цудухьа тха каст-каста нийслу цхьана дӀаюхадахар. Дукха ха йоаццаш тхоай начальник юрта районе командировках хьожавар тхо шиъ. 100 сов километр автобусо теркадеш кӀаьдденна тхоаш районе кхоаччашехь гостинице вахар тхо шиъ. Мукъа моттиг яц, аьлар лоацца гостинице дежурный ягӀача къонача йоӀа. Из фу мотт ба, командировках ма даьхкадий тхо, аьнна, эгӀазвахавелар Ӏаббас. Мичча беса шо даьхкадале а, моттиг-м яц, аьлар йоӀа, юха а хаддийташ. Ӏаббаса бӀарахьежа со кхийтар, из дов эккхийта воаллилга. Цунах гӀулакх хургдацар, цунах кхеташ волча аз пхьарсагӀа мӀарилга Ӏоттарца Ӏаббас соцаваь, дехарца аьлар йоӀага: «Шин бийсан мара-м тхо а эргдацар укхаза, нагахь хьай таро яле». «Фу нах да шо, ва нах? Шоашка дӀабувцача меттах кхетаций шо? КхозлагӀа яхаш шуга моттиг яц». Тов мо цӀийвенна латтар Ӏаббас, бакъда со кхийтар мел чӀоагӀа хила леларах, гӀулакх хургда ца хиларах. «Вале, — аьнна, — меллаша араволавалар со. Фу дича бакъахьа да вай?» — аьнна, хаьттар аз Ӏаббасага, тхоаш гостиницера арадаьлча. Укх юрта вахаш дукха ха денз хьа сона вовзаш цхьа саг ва, аьлар цо. Из ший гӀала тӀа веча, со волча соц. Из волча гӀоргда вай, аьлар. Тхо шиъ кулгехьа дола безам болаш а, хӀаьта из никъ баьчул тӀехьагӀа сала раьза волаш дар. Цудухьа Ӏаббас хьаьша волча дахар тхо тетта. Тхо дӀакхоачадаь кхаьчача, коа гонахьа гуш саг вацар, хӀаьта цӀеной ниӀ йийла латтар. Наьра дӀатӀаваха, массайттаза хӀама техар Ӏаббас. Бакъда аравоалаш, йистхулаш саг вацар. «НиӀ йийла ма йий, — аьлар Ӏаббаса, — гаьна баьнна хургбац ераш-м, дӀачугӀоргда вай». Ӏаббас яхачоа раьза хинна, тхо шиъ цӀаккха чу вахача, цӀен юкъе уллача истинга тӀа нийсса аракъалваьнна уллар 20 шу хургдолаш цхьа зӀамига саг. «Салам Ӏалайкум», — аьнна, салам далар сона хьалха хиннача Ӏаббаса. «Ва Ӏалайкум салам», — аьнна, педа чура лувш санна, юха йистхилар зӀамига саг. Цун гаьна доацаш латтараш цо хӀама йиа, даьссе, шоллагӀдар маькх юхкаш йола ши оаркхил дар. НиӀ йийла хилар чуийха котамаши. «Хьо хьан ва?» — хаьттар Ӏаббаса. «Со-м Товмарзе ва», — аьнна, жоп далар зӀамигача сага. Тхога деш хаттар е хоатташ моаршал дац вижа волчун. «Фу даьд хьона? Вала воал хьо?» — аьнна, хаьттар Ӏаббаса. «Сона-м йовхараш хиннай», — аьнна, векавар из. «Мича вахав Товмарз? Из-м чувоагӀаргва». Иштта оаха из латкъам эцаш цхьа юкъ яьлча, чувера тха фусам-да. Безаме тхога моаршал хаьтта, хаьттар цо, цӀагӀара дар, арара дар. Из хаттар деш цхьа зама яьннача гӀолла, цо дӀа цӀен юкъе уллача ший воӀага аьлар: «КӀаьнк, мишта хет хьона? Дулх дуадалар Ӏа, дикагӀа хила мегар хьо», — аьнна. Эккхийта даьна воӀа бӀарахьежа, юхь йоацаш хӀама оалаш волча са доттагӀчо аьлар: «Хьайна той кхаьра уст добе, дикагӀа-м хургвац хьона, из сона гуш вар-м. Бакъда лазара гӀойленагӀа-м хила мег из», — аьнна. Цкъа цӀийлуш, цкъа кӀийлуш, массайтта бос хувцабелар тха фусам-даь. Иштта хӀамаш нийсденнад тха. Вай ма оалий, хӀанзарча къонача наха эхь-эздел леладац, ер-м гаьнара хьадоагӀаш хиннад, къонача наха цу тайпара хӀамаш юкъе хувцаш? Вай тхьовра аьннача беса, Ведашнаькъан Ахьмада вай вахарцара сакъердаме йола оагӀонаш я, уж массаза а ший произведенешка белгалъеш хиннав из. ТӀаккха хӀанз вай тӀехьара дийца дувцар а, лоацца дувцар а, цу юкъе а, цу зӀамсага дегӀаца эздел ца доалаш хилар, саг хьачуваьлча хьаьша мишта лархӀа веза цунна ца ховш хилар, из белгалдаьккхад ший дувцарца Ахьмада. Гостиницера йоӀ. Гостиницера йоӀ оамал ца хилар, цо дувцаш дола къамаьл Энжи йистхулаш хилар, уж мо йолаш йола оагӀонаш бегашца йоахе, хӀаьта белгалйоах цо ший. Дера хӀанз а ба хьона, шоай балха моттиг хозъе ца ховш бола кхалнах дукха? Е ховраш ба, ца ховраш ба. Ца ховраш ба. ТӀаккха хӀара волаш волча сага яхьаш йола Ӏеш ший цӀагӀара яхьаш хул. Дешархочо, воккхагӀчо. ХӀанз дукха ха йоацаш, ши-кхо ди хьалха бераш хьачудоагӀача наӀара со, са лакхе кхоалагӀа йола гӀа тӀа са урокаш луш моттиг. ТӀаккха со ӀокӀалхьежаш, кора ӀокӀалхьежаш, кхо кӀаьнк зийнав аз бархӀлагӀча классера. Хоза тоъал ха яьккхар цар, шоай-шоай хьалхавалийта гӀерташ, шоай-шоай хьалхаваьлча бакъахьа хеташ, дӀачу ца бовлаш. ТӀаккха хӀанз дицденна тӀа ала йиш йолаш дац вай цу берашта юкъера. Шоаш цӀагӀа бӀаргагуш доландаь, шоаш цӀагӀа из хӀама зувш доландаь, из бахьан долаш чӀоагӀа хоза хийтар сона из мо хӀама цар даь. Шоай-шоай Ер тайпара моттигаш белгалйоахаш хилча, каст-кастагӀа дикагӀа дар децарий, Ясет? Урока оаха тайп-тайпара болх бу, бегашцара белгалйоах оаха. ТӀаккха хьехамцара, хӀана аьлча урока кхыдолаш дола Ӏилмашца бувзам болаш хул, гӀалгӀай мотт Ӏомабой, литература Ӏомадой, масала, бусалба динца, эрсий литератураца, эрсий меттаца бувзам болаш хул тха урокаш. ТӀаккха телеграмма ле аьнна кхо сом деннар мишта хет? Вай аьннача беса, иштта беламе йолаш йола оагӀонаш, цкъарчоа беламе я уж, хӀаьта дикка уйла е хьо велча, ца хилча бакъахьа йолаш моттигаш я. 200 дийнам хиннай хьогӀ уж беламе? ХӀанз тӀехьа тӀайоагӀаш йола ноахал сакхетам лакхбаларца. ТӀаккха цу зе тохарца, цунца болаш бола хоам дӀа-хьа барца дукха сакхетам лакха ма беннабий вайна наьха. Из бахьан долаш хӀанз из телеграмма яхаш дола хӀама цар адар, иштта хоам телефон чу гӀолла хоам бе мегац цунга, фу де етташ я из телефон аьнна, иштта адар цар. И телефон дӀатоха мегац цунга аьнна. Шоай хӀанз аттонаш ма яьннай вайна дӀа-хьа йистхила. Цар шоай сакъердам юкъе хьобар хьо бецаре? Хьо цар шоай. Дика да. Кхелахо яхаш да ер дувцар, ер яздаьр Плиев Махьмад-СаӀид ва. Я фий хьо, мери къоанал? Укх юрта мел йола йовсар тӀехьа яьккха, пирӀо хинна ма лелае хьо-м, йоах тха лоалахочо сога. Вешта тха юртахоша-м комендант оал цох, массанахьа из чукхувсалуш хиларах. Вот и ях аз, хозмачет зӀамагӀчарца фу къамаьл деш. Са даь-даь ханнар ма вий хьо. Хьайла хьога, сона хьехар де гӀертаций, наӀалт цу хьа чаба кхадараш санна долча бӀаргашта. Из лаба бӀаргашка йоалаергьяц хьона мег волча сага. Укх ӀоагӀарта кхы сона бӀарг ма йийталахь из хьай бургаца. Лаба-м аз бӀаргашка йоалаю сайна малх ца Ӏоткъийта. Кхы нахах бӀаргаш лечкъадеш йоалаец. Е соца лелараш яц хьона йовсараш. Со санна деша дагӀаш бераш да, хьона наха цар даь во хӀама дац. БӀаргий ногӀараш вӀашка тоӀадаь, бӀарахьеч сона из, эгӀазне хьеч, каст-каста лаьттара хьалъийю цо ший бе йоал яхь гӀаж. Ӏа фу дергдий, оал цо. Хьо дика валаре, патихон санна лувргдацар из хьа зӀок. ХӀанзчул тӀехьагӀа укх ӀоагӀарта шо ловзаш со тӀакхоачий? Дера Ӏочум шун бургаца лал. АтагӀенгахьа ахка Ӏочухьокх цо ший гоама пӀелг. Ой, ва, воти, ер лаьтта-м доахан дажаш, укхаза уллаш ма дий. Хьа фу дайнад тхо укхазара футболах лайзад аьнна. Да волаш да ер лаьтта. Да волаш, Ӏо Грозне бахача са даь-веший къонгий да. Хезарий хьона? Хеза деце, аз гӀажаца хозийтаргда хьона. Лакхо ю цо Ӏаса. Хов сона, цун из тоха эхь доацилга. Цо теха моттигаш я цхьаннахьа, шиннахьа. Бокъалдар аьлча-м боккхагӀбараш ба, моллагӀа ше даьр мегаргда моттийташ, из пӀелга тӀа ваьккхар. Уж шоай квартираш йолаш Грозне бах, ях аз. Хьо а хьай цӀеношка вах. ХӀанз ер лаьтта эрий ма улий. Эрий тӀаяьнна ткъов я хьо, йоах коменданта. Укхаза кхы ма ловзалаш. ТӀаккха аз юртсовете ваха, дӀааргда-кх, Ӏа футболах ловзийтац, юрта спорт дегӀаяра хьо духьал ва аьнна. Сона хац хьа форд-порт дар. ГӀо юртсовете, хьай даь-даь голашка. Яхийта хӀанз мел Ӏа. Со мел Ӏа дац, воти, цхьабакъда тхо футболах-м ловзаргда. Хьай наьна лалва хьо, ловзаргвеце. Лалва, тховсара лалва, воти, кхоана ловзаргвеце. Со вахар. Латта тоам мичаб цунца къувсаш, бераш юстара латта гаьно. ХьатӀадахка ца духьаш. Лата йиш мичай, цо фуннагӀа оале. Ӏочухьежача еррига шолжа атагӀа ягуш ул, из шаьра берда йистете, атагӀа долх тхо ловза. Латташ ахка хилча, каникулех хилча, шоашта ма хой шоана футболах ца ловзалуш тхо Ӏиддий. Комендантас биа дув ба футбол бердах чуяхийта. Берда ма бий, массех 100 метр Ӏо кӀаллакх йоархӀаш е, нитташ, вир чӀимаш, гӀулдамаш къарц хилаш, бургуц Ӏочуйоде-м, вала мо хала хургдолаш да из хьалха. БӀехлуш да хьона цига ца дайна тайпара. ВӀаший дагадаьнна, кхел йир оаха айране-сайране цига ловза, дийнахьа атагӀа ловза. Ловзача хана вож воагӀий хьожаш, из ма вахий, дӀахьежача коа а гуш. Помещик имени санна дерзадаьд цо ший ков-го, баьккха гонахьа еттача кирпишкех лакха карт яьй. ХӀара бӀаьстенна юхе гаьна договорах ух цун кхоккхе воӀ. Цар мел денар къаденнача жӀале тӀехк санна лорадеш вагӀа из, йоах юртахоша. Шоаш моргаш кхы доацаш да цун тенолаш. Каст-каста ший шин сесага Ӏанз отту цо. Довна болх хац сона, цӀогӀа-м юрта хозаш хул. Маьл боаккхаш воал из, яхаш бел нах цо хьекхача цӀагӀах. Нихь даккха деза, нихь! Каст-каста нихь доаккхаш ца хилча, истий мекъалу, оал цо шийх саго бехк баьккхача. Тха гӀулакх дац цунца. Тоабайта боахам, еттийта исташта. Бакъда цун во дог хилар хьахьокхаш да тхоца цо леладер. Фу мотт ба из, укхаза ловзаргдац шо. Цунна дика ма хой, цул дикагӀа тхона ловза моттиг йоацилга. Вешта хьан хов цу лаьтта ший къонгашта цӀенош де лаьрхӀа вий. Сарахьа со ца веча, цӀагӀа дӀадийцар аз шедар. Ма ловзаш цига кӀаьнк, аьлар мамас. Папа велавелар. Цун даь даькъах кхаьча дац из-м, ловз шо, аьлар цо. Ловзийта Ӏа ше майра вале, тӀачайхар мама. Цунна эхь дац фуннагӀа де, хӀанз тӀехьа корта лазаш ва, йоах цо, сохка гӀаж теха беш гӀулакх из. Со саьнча эттар. ХӀанз фу леладу Ӏа, хаьтта мамас. Папа вел. Ловзарг-м ва, йоах аз. Ловза, йоах мамас, корта хьайна иштта бай бале. ХӀама дергдац. Бераш шоаш лохаргда хьона, из эхьаза воале, цун ди доагӀар-м. Папа вел. Малх боалехьарчара даьхача дукъа тӀа гӀолла айлаш боагӀа малх. Из къегӀ баьцад дижача хӀара тира ткъадама тӀа, гаьний гӀанашта, шолжача, коменданта цӀен тховна тӀа, цун аьшка коанаӀарашта. Тхо чуийна футболах ловзаш доахк. Хаче гӀогӀаш хьалхьакха, когаш берзан да цхьадола бераш. АргӀа-аргӀа цхьанне цхьаццане лораю коанаӀ. ХӀанз тхона юкъе зӀамагӀа вола Муса ва ха деш коменданта. Каст-каста со а хьоч цигахьа. Ловзаргвеце аьнна дош кхоачашдаьд аз тхьоврехьа. Алалай, комендант, цӀаьхха мухь боал Мусайга. Берд болчара хьатӀавоагӀа воша. КъотӀаш, во къодаш. Аз аьннадецарий шуга, тӀакхийтте хьаэц цо ворхӀ сом денна папас Грозныйра ена бургац. ЦӀена бургац. Шоай пхьу кӀоаг мо бӀарга-м гургьяц шоана, ер-м. Ахь, ахь, вел из говрера миссел йола йоахкена ӀажагӀа тергаш гучаяха. Бургац санна бехке я, бургац хьаял воти, йоах Мажи. Хьо къорвар, селхан аз шоашка аьннар ца хозаш. Эхь хетаций хьона, берашца къувса, аьлар Сале. ЖӀале мотт бувц коменданта, со эгӀазвахар. Ӏа фу дергдий, къонах? Из Ӏайха хьай коа бувца мотт нахага ма бувцалахь, йоах аз. Ӏа дӀахийца лелаш дац хьона тхо. ХӀий, наӀалт хьо, фунна йоах вокхо, юха. ХӀанз цергаш хьекхаю цо, моча хилараш хьа а хувшадеш, берзо санна, тӀаккха хьалкхессе мӀарг бола бургацагӀа. ГӀагӀ аьле, велхар мухь боал Муса яхача зӀамигача кӀаьнкага. ДӀаловза хӀанз, хӀа-хӀа, яхаш вел воша. Ший нийсхал яьккхача санна хет цунна. Сона Ӏоажал йоацаш кашен тара хет из, бӀаргашка хий хехка гӀайгӀане латт ткъаьх совгӀа кӀаьнк. Оаха-м фата ма воаккхаргварий из, наха бехк боаккхаргбола мара. Хьа даь дакъа дахь Ӏа, мухь теха ваха кхера тӀакхет Муса. Цо из лаьттара хьаэцале, Муса лоац аз, даггара велх из, аз дӀа ца хийце. ЦӀимхара хьежа берий бӀаргаш. Хов сона, кхы зӀамига эгӀазал чаме хьалбузе тӀехьа гӀоргболга. Из кхетадаьчох тара дар комендант. ДӀаетт аз аьлча-м, кусокаш дӀахийттача ма дарий бераш, ала йиш яц, е эзделца дац. ГӀо дӀавала тхона гучара. Во саг ва хьо, къа да хьо да волча дезале, аьлар цхьанне. Ше дӀахо ваьлча, во пхьарч йир цо сона а, берашта а. Пхьарч яхилга эгӀазне деш дола къамаьл, во къамаьл да гӀалгӀай меттала. Ше дӀахо ваьлча, аьлар цо, укхаза ловзаш сона бӀарг массаза гу, цигга гӀолла чумашна из ахийта. Дизза ши ди доадар оаха бургаца лехаш. Шиннена когех къарсхалаш дахар. ХӀаьта Мажи яхача кӀаьнка ког Ӏокъанга хоадабар чӀоагӀа. Дале, аьлар аз сарахьа, хьаэцаргья вай цӀенъяр. А из еций цӀен, аьлар дуккханеш. А, аьлар аз, дика яцар из-м. ДикагӀъяр хьаэцаргья вай. Цхьацца эппаза Ӏодиллача, бургаца хул вайна. Берашта еде гӀерт со. Комендант тхона даьр сиха дӀахазар тха юрта. Нах чӀоагӀа раьза бацар цунна, цхьабакъда тамаш йора. Къаьстта аз, из цаӀ ца деш витарах. Бургаца-м вайна дӀаяьлар. Оаха тхоашта тхера ийцар. Папас е мамас хӀама аланзар тхога. Воккха саг ва из, аьлар, хӀама дергдац са кӀаьнк. ХӀаьта Лидас 3 сом далар сона. Из цун мамас денна хиннадар фуннагӀа йиле цаӀ эца. БӀу боде-м даьр кора геч шоана из-м, яхаш велар комендант. Цхьабакъда цо цхьаннахьа хьоадацар кӀаьнк шийга аьнна дешаш е, ше тхона Ӏийна пхьарч е. Со декхарийла вар. Цун деррига декхар, бургац, берий бӀаргех иха хий, шин дийнахьа сарралца укхаза оахараш лехар, къарцхалаш, кӀира даьлча астагӀа лелхаш лелача маже хоадабаь ког. Уж-м дукха дар. Дале а декхам деза. Мишта декха деза аьлча, говза декха деза-кх, Ӏаьдало бехк боаккхаргбоацаш, наха наӀалт кӀаддоацаш, уйла е Ӏа, Ӏалайк, уйла е Ӏа, яхар аз сайга массаза а, лелаш, лувчаш, ловзаш, хӀама дуаш вагӀаш. ХӀама дуаш истола тхо дагӀаш, каст-каста папа велкъежаш вагӀаш хулар, сога хьахьежаш. Цун ховчох тара дар аз уйла елга, са бекхам бе безам болга. ХӀамах са кхувш ва тха папа. Аз яха а яха, е бургац, е ахча хьада аргда цу тунтукъага, аьлар мамас, тхо хӀама дуаш дагӀаш. ХӀама аргдац, из воккха саг ва, хӀама ала дезац, аьлар папас, велакъажа. Мичав из-м воккха саг? ХӀама де а, араваьлча са бӀарг кхийтар коа яьча тхоай кхоаленна кӀал уллача цӀеча хьамча бургацах. Йоккха бургац яр из, Ӏуйрга даьнна фу ара ухаш. Цун юххе Ӏолохвелар со. Лехачоа кара ма доагӀий фуннагӀа а. Уйла еш, уйла еш цхьа хӀама дагадеха, кхоссавелар со. ШоллагӀча дийнахьа Ӏуйранна тхоаш вӀашагӀкхийтача аз берашка аьлар: «Дале, шаьрача ӀоагӀарта ловза, со укх сахьате дӀавоагӀа шоана». «Ер комендантага ахка яхийте», — аьлар масех оазо цхьатарра, бургаца пӀелгаш тӀа хьокхаш. «Дуле, — аьлар аз, — со дӀавоагӀа шоана». Бераш ловза доладеннадар, цӀе бургац яхьар со шу йисте кхаьчача. Шу йисте цӀе бургац Ӏайилла аз аьлар: «Укхох кулг ма тохалаш, иштта Ӏолийтлаш е нана еларг». «Ой, хьа хинна бургац еций ер?» — аьлар Мажи, ший астагӀа ког ловзаш хьагарга вена. «Е, Мажи, Ӏолийта», — аьлар аз. Цу хана КоанаӀарга масех машен гӀумме, жагӀе Ӏобоссабайта, бетонах гараж йотташ воаллар комендант. Сона ховр из цӀагӀа волга. Дикка тхо ловзар дакъадаьннача хана мухь баьлар Мусайга. «ВоагӀа шоана», тӀакхийтта цхьан бургац хьаийца, дӀаиккхар из. Цунна тӀехьа дайдар тхо. Къоташ, мунакъабаш, Ӏажураш, маӀажураш, шун даи вошеи вала хьакхийшар юаш, тхона хьалтӀехьаведа сацар из, шу йисте уллача цӀеча бургацах бӀарг кхийтта. Ший бер Ӏаса Ӏокхесса, тӀавадар из бургаца, Ӏахарга борз санна, ше водда ший балар цо мӀарга. Бургаца тӀехьашкахьа юсаш, тӀагӀолла тӀехьавахар комендант. Ва, узамаш лелхар цунга. Бутт бала боал цу хана денз. ТӀаьнкӀал костыль елла, ког бийхка воал из. Цхьа хӀама деш коа юкъе. Цо хӀанз папа кхеле вех. Папас йоах: «Со кхеле ухаш вац, советски суд я хьона». Мамас йоах: «Мича яхай са ведар йизза хинна цемент? Сигала яхай из, лаьтта Ӏочуяхай?» Ала йиш йий, цӀеча бургацо шолжа атагӀа яхьай из, аьнна. Бургацо ког бийнар ва из, оал хӀанз юрта бахача наха комендантах. Дера, сона тоам хӀама лургба оаш, оал цо каст-каста, ер Ӏаьдал Ӏаьдал дале, суд ма хьогге цу къотӀаша. Шийна дӀабелча дӀаэцаргба цо тоам. Бетта безац шийга гӀолла уллача наьха бургацах мӀарг. Из оаха футбольни воротан ехкаш яр. Бетта безац мӀарга. Цул совгӀа аз-м цунга цӀогӀа техадар, ма тохалахь мӀарг, аьнна. Техар, техача хиннар ший да. наьха дац, ма хийца цу де. ТӀаккха аз аргда: шедар, аз цунга аьннадаларе, хьатоха цу буроцах мӀарга, аьнна дац е ала дагадеха дац. ХӀей, Ӏовдал саг ва. Ӏовдалча нахаца гаргало хулачул хьаькъал долча нахаца хилда вай дов, саготал ма даьр яха дац хьона вай даьша-м. Тха тайпан юкъе воккхагӀа волаш ва Ӏади. ЦӀи-м Ӏабдрахьман я цун. ХӀаьта а цар цӀи кхоаб цох дукхагӀбараш, из боча хеташ. Дикант. Хьа хьаькъалах фу де деза, хаьтт цунга папас. Хастер, сона бутт ма баьнна бий из, хӀама деш воацаш, астагӀа лелхаш лела. Наха дер дергда-кх цо, йоах Ӏади. Со цунца са доаллаш волча сагаца кхеле-м гӀоргвац. Хьо ца воде, Ӏалаг ког цо юхабувргба-кх, йоах цо. Бийта, са даьсар, са дум хьогий цо? Буй, йоах папас. ТӀаккха Ӏа фу йоах, хетт сога Ӏади. Мел ха я деш хӀама доацаш из лела, хетт аз. Бутт баьннаб-кх, йоах Ӏади. Дика да, йоах аз. Папай гӀулакх дац тха бургаца, со хургва тха кхелахо. Из ший кхелахо хургва. Ӏа боккъал йоах, хетт Ӏади. Вешта хӀама хилча-м со а мичара суде гӀоргволаш мара. Суде мишта вода, йоах аз. Кхы де хӀама доацаш ба уж цу суде багӀараш. Дикант, йоах Ӏади. Аз дувцаргда цунца, тӀаккха юхакхетаргва со. ШоллагӀча дийнахьа тха йий еза ВаӀад, тхоай шу йисте кийча дагӀар, астагӀа лелхаш, из воалавеш, Ӏади гучавоалаш. ХьатӀакхоачашехь, ирде кийцар оаха цунга. Царна тӀехьа тха юкъера масех къонах вера, кхелага ладувгӀа. Уж-м Ӏади хьабийха хиннабар. Иштта даре, вешта даре цо тӀехьагӀа яхаргдоацаш. Ӏалаг кхеле вийхар хьо ва, долчча хьона да хьалхара дош, аьлар Ӏади. Ер лаьтта да волаш да, укхаза ма ловза, аьннад аз. Ловзаш сона гой бургаца ахке йохийтаргья аьнна дув биаб. Ераш ловзаш баьхкар хӀаьта а. ТӀаккха ахар тийша болх баь, со ког бувчар ваьннав. Да, наӀарга мел латташ дола жагӀе гуме гой шоана? Цунах со лардайолла воаллаш вар. ХӀанз из юкъагӀа йисад. Фу де деза хьона акхар, хаьттар Ӏади. Хьо ма вий ийшар. Из жагӀе гӀуме Ӏа коа еза, сона лард дӀайолла еза акхар. Ца йолле, аз ког юхабувргба Ӏалага. Ӏа фу йоах Ӏалага, хаьттар Ӏади. Бутт мара бий хьо астагӀа лелха? Хаьттар цо комендантага. Бац. 23 саго шин дийнахьа сарралца къахьийгад Ӏочуяхийта бургаца лехаш. Цунах 46 балха ди хул. Хьа кхы а 16 дийнахьа астагӀа лелха веза. Цул совгӀа Ӏоакханге чӀоагӀа ког хоадабаьб маже. КӀарцхалаш ихад дукханешта когех. ВорхӀ сомах ийца бургаца яйна дӀаяьннай Ӏади. ТӀаккха фу йоах Ӏа Ӏалага, хаьтт Ӏади. Тхона укхо цӀен бургаца эца еза 7 сом доаккхар. Хьай даьгеи наьнагеи хьежжа ва хьо. Кхы фу хургьяр хьох? СагӀа дац, богӀа дац, цунга хьежжа мара иман дац. Йовсараш я шо, йовсараш. Вай из дувца гулденна дац, аьлар Ӏади. Ӏа дер во къамаьл да. Бургаца укхо хьа ца эце, оаха массане кулгаш яздаь, суде лургва ер, аьлар аз. Лургва махьарча техар бераш. Са даи нанеи депутаташ болаш нах ба. Укхо царех дер во къамаьл да, йовсараш аларах. 15 дийи бийсе суд йоагӀа хьона. ДукхагӀа йоагӀа, аьлар бераш. ЙоагӀа, вож велавалар. Саг сий лохдеш, Ӏоткъам барах а, вомагӀа бувцарах а судо бехктокхаме озаргва хьо, аьлар аз. Сенца бакъдергда оаш, сенца? Деш мичав шун, велавалар комендант. Со, ераш, аьлар Ӏади. Тхо харцле деза хьои ераши бахьан долаш. Шо шоай цӀагӀа Ӏедда, аз яхар ца дой, сайна даьр мерагӀа аз Ӏооларгда, аьлар комендант. Бургаца хьаэц Ӏа е эцац, ший хаттар цун хьалхашка оттадир аз. Эцац, хьо лергвале-м эцац. Ер са бийрзача Ӏо Ӏочулехкаргья, вож яхаччугӀал. Мажи, протокол яздарий оаш? Хаьттар аз. Цхьа дош юкъе ца дуташ яздаьд, аьлар Мажи. Запись хӀанз ховргда-кх, цӀаз аьнна магнитофонни лента юхакъоастадаь йолаялийтар. Эцац, хьо лергвале эцац, хьахазар комендант хьекха цӀогӀа. Шерра баге йийла ладувгӀар цо, ший оазага бӀаргаш дӀаюхе удар, кхыйола моттиг лехаш санна. Даьра воше, теш эшаш-м дац хьа гӀулакх. Хье ва хьо, хье, харц хиларах тешаш-м, аьлар Ӏади. АстагӀфируллахӀ, йоахар къоанош. Ма вайта со хӀалак, къахетача шоана сох яхаш хьежар хӀанз цун бӀаргаш. Коменданта лерге вахар воккха саг СаӀадал. Даьра тамаш ма е, воше, бургаца эцарах хӀанз хьо воале, аьлар цо. Даьла духьа, СаӀадал, лоравелахь со укх жинех. Бургаца ма эцаргья, ма ловза ма аргдац. Эгача кулгаца хьалдаьккхар цо кисар бохча: хьа шой, ер да шоана 8 сом. Ӏалайга вита веза Ӏа, вита из. Тоам бац шоана ер суде кхувла. Из сага хӀама дергдац, аьлар Ӏаьдий, Даьла вазлур дергдац, тӀитӀам аргдац, из жини болх дӀабаккхийтал акхарга. Ва со варий из цӀогӀа хьийкхар, аьлар цо тӀехьа. АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ. Дала лораволва шух, йоахар коменданта. Цу хана денз хьа хӀама алац тхога, цӀаза дукха латт тха ловзарга из хьежаш. Ӏий, дӀатоха, хьалаца, аьле, мухь тох ловзар сихделча, хӀаьта сох кхелхо аьнна цӀи тиллай цо. Эсет, вайцига хулаш дола хӀама дий хӀанзарча дийнахьа? Кхы эрг дац аьнна ма хет сона, е тайпара тхьовра яздаь дола дувцар хьалхадаьккхача. Таханарча дийнахьа этта йола зама, хӀара саго ше оалаш дола дош эза ала дезаш я. ХӀана аьлча, хӀанз из-м массехана я. Цу дувцар тӀа яхача беса, берашка цу тайпа къамаьл дувца волавой, цар чубахача даьшка, ноаношка дӀаала тарлу, тӀаккха Ӏаьдал хьатӀадехаш, из метта цу моча нахаца воккхагӀа ха яьнна волча сагаца къамаьл дувцаш, из бехказа вала везаш моттигаш нийслу. Из гаьна доал далац? Гаьна доал, ийрча доал, тӀаккха ха дӀаяхача, зӀамига волаш-м уйла ца еш аьлча, кхы бехктокхаме оттавергвац, бер ма дий из, ха яьнна волча саго ше оалаш долча деша дика уйла е еза. Хьажал, е лаьтташ бӀаргагой? Вай таханарча дийнахьа цу хӀаманца дувзаденна дукха халахетараш латташ моттигаш яций? Лаьтта гӀалгӀашта массаза а керттера латташ хиннад. ТӀаккха дай баьха лаьтта массаза а доал деш, шоай тӀехьа тӀабоагӀаш бола дезал доал де безам болаш хиннаб массаза шоай дай хиннача лаьтта. ТӀаккха кхы волаш вола саг цига ваха хьавеча а, е ма ловза аьлча цига бераш ухаш хилча а, хӀанз шортта аттонаш я вайна хьайийлла. ХӀанз футбола ловза безам бале, е кхы долаш дола ловзараш кӀаьнки дале, йиӀиги дале, къаьстта хьабелгалъяьккха, къоастадаь моттигаш я уж ловза болаш. Да, наьха эри ара баха-баха ловза хӀанз кхы иштта эшаш дац. Школаш хьалъе моттигаш йоацаш лел вай? Лелаций? Массехк юкъмоттигаш хиннай, юрта юкъе хьалаца лаьтта доацаш. Уж оамалаш хӀанз йолаш я-кх вай? Йолаш. Хьа хетарехь. Йолаш я. ХӀаьта хӀанз йолаш йолча хана дукхагӀа суде ухаш, шоай наха шоай бокъонаш дика хов хӀанз. Кегийчарна дика хов, массаза а хьалхадоахаш, цӀагӀа из хьалхадоахаш хиларах, школе а хьалхадоахаш хиларах, боккхачарна а хов, хӀанз хьалха санна, цу керттера турпалхочо санна, Плиев Мухьмад-СаӀида язъяь, цхьа доагӀаш дола къамаьл дувцаш берашка, уж цхьа сардамаш доахаш, наӀалт шоана яхаш, цу тайпара хӀама ца деш, цу берий даьшка дӀааьлча, уж юхабовбалуш, иштта цхьа кӀаьдагӀа йолаш йола, нахаца Ӏимерза йолаш йола оагӀув хьаллаха дӀахо болх бе безаш ба аьнна хет сона. Ше мел дола хӀама хьайна дезаш ма хила, йоах. Юкъара саг хила. ХӀанз дукха ха йоаццаш цхьаннахьа дийшад аз. Мерчен кисаш дахкац шоана. Цига хӀама дӀахьоргдац оаш. Боккъала Ӏимерза хиларе, нахаца дика хиларе, лартӀа саг хиларе да шоана эггара доккхагӀа дола хӀама, цига шоана накъадаргдар аьнна. ХӀанз низ шийна тӀабихьача, дехьар-сехьар тешаш баьхкача, тӀаккха из диктофон хьалсагача, шийна низ тӀабихьача хувцавалар керттера турпалхо. Юхаваьлар ше деш долча хӀаман. ТӀаккха нагахьа санна иштта ше юхаволаш, юхаваргволаш волаш хинна вале, нагахьа санна ший берашта ца доах къамаьл дувцача хана, ший берашта бургаса ловзаш доахкаш ма мичад уж бераш. ТӀаккха цар сакъердам ше болх беча хана уйла яь хинна яларе, тӀехьагӀа наха юкъе кӀезига сий долаш лелабергбар цо ший корта. Бакъда, низо низ болх баьб оалаш да. Эсет, хьо хьемий йоазув деш? Хетарехь, салоӀам хургба аьнна хет сона вайга хьожаш багӀача наха, Ӏа хьай стихаш йийшача. Дукха енаяц, массайтта хьаенай аз язъяь стихотворени. ДукхагӀча даькъе сенах язду Ӏа? Тайп-тайпара. Дагадохарга хьежжа, уйла хиларга хьежжа, язъе чам хиларга хьежжа, тӀехьара язъяьр сакхетам яхаш я. Цунах хотташ да-кх ший дар, деций? Да. Вай дийцачох. Хьаьший баьхка шу а оттадаь, сихонца хьожаш нана йоал. Дулха даа берха кхалла, хӀара хьаьшага цо оал. Кхача чами, хьаьший тоами хоза багӀар додаш дар. ХӀара сага чамхо бола, дил а яйха йотташ яр. ЦӀаьхха зунгат, зӀамига аькхилг сихача боларца доладелар. ХӀара хьаьшан оаркхон додаш, ноанал дечоа хоаделар. Герми, ондо герми, аькхилг лаца хьулаяр, шу тӀа веханза вола хьаьша корта боаккхаш аьчар. Дукха баьгӀар дахар дувцаш, дуне нийса ца хилар, таро хилча низагӀа визза хуларга а дукха дийцар. ХӀаьта зунгат, зӀамига зунгат, сага дагадохача дац, цун са дӀахьарах жоп дала дезалга сакхетамо лаьца дац. ЧӀоагӀа хоза ях, хьехам болаш ба. Боккха. Из стихотворени со язъяь йисте яьлча, хетаргья, цхьа 10 минот яьлча, тхо ӀокӀалдаха, пхьерда тхо ӀокӀалдахача хана цу истола тӀа додаш зунгат. Уж массанахьа кхоач, аьхки къаьстта. ТӀаккха из язъяь, из дагайийха. Цхьацца гӀулакха арадаьнна хургда-кх хьо, аьнна, зӀамига хилла аькхилг ма дий, аьнна. Шийна даха арадаьннад. Шийна напагӀлах. Кхы эшке хьами? «Дега майрал» яхаш я ши-кхо шу хьалха язъяь стихотворени. Ткъам шера хиларах гӀатта говзаллицеи пайда бац, борз дукха угӀарах батт хьаьненна моттиг яц. ДегӀ доккха хиларах дог майрагӀа дац, бӀарг белхаш хиларо денал эшадаь дац. Сага хьинаро герзаш сувцаду, хозача дешо лоамаш дошаду. Дунен хозне гуш вале къе вац, Ӏуйранга моаршал хатта моге зехьа ваьха вац. Сага эздела хьинаро наха масал лу, дуненцарча чамо дегаш деладу. Халоно, балано са готта дергдац, дега чӀоагӀалено къама эхь дергдац. Ӏа валлахӀи хьа ца йовзийте, хьо хьехархо йолга ховргдолаш я-кх хьа стихаш. Хьехам, беррига хьехам. Геттара хоза дешаш да хьа цу юкъе, кӀоарга чоалхане. Хетаргахьа, кхы дӀахо Ӏа из болх дӀабихьача, сона хетаргахьа, беркат хургдар цунах вайна а, из Ӏоешарг мел йолчоа. Даьла раьза хилва хьона, Аьсет, тхо долча ярах а, хоза безаме къамаьл дарах а, хоза хьехамаш дарах а. ХӀаьта шоана, мехкахой, хьалхадоаккх аз литературни гӀалгӀай ченга хьажар шо. Кхы дӀахо а хоза безаме вӀашагӀкхетараш хургда вай. Даьла раьза хилва шоана. Ӏадика хийла шун.